Liebe Mitbürgerinnen und liebe Mitbürger, spätestens seit dieser Woche wissen wir sind jetzt in einer sehr ernsten Phase der Corona-Pandemie. Tag für Tag steigt die Zahl der Neuinfektionen sprunghaft. Rekan-rekan warga yang terhormat, sejak beberapa minggu ini kita telah mengetahui bahwa kita sekarang berada di fase awal dari pandemi corona. Jumlah infeksi baru meningkat pesat setiap hari. Die Pandemie breitet sich wieder rapide aus, schneller noch als zu Beginn vor mehr als einem halben Jahr. Pandemi menyebar lagi dengan cepat, lebih cepat dari awal setengah tahun yang lalu. Der vergleichsweise entspannte Sommer ist vorbei, jetzt stehen uns schwierige Monate bevor. Wie der Winter wird, wie unser Weihnachten wird, das entscheidet sich in diesen kommenden Tagen und Wochen. Das entscheiden wir alle durch unser Handeln. Musim panas yang relatif santai telah berakhir. Sekarang kita berada di bulan-bulan yang sulit di hadapan kita. Bagaimana musim dingin nanti, bagaimana Natal kita akan diputuskan dalam beberapa hari dan minggu mendatang. Kita semua yang memutuskan melalui tindakan kita sendiri. Ich möchte Ihnen sagen, was das nach meiner Überzeugung bedeutet. Wir müssen jetzt alles tun, damit das Virus sich nicht unkontrolliert ausbreitet. Dabei zählt jetzt jeder Tag. Dafür müssen die Kontaktpersonen jedes infizierten Menschen benachrichtigt werden, um die Ansteckungsketten zu unterbrechen. Die Gesundheitsämter leisten dabei Großartiges. Aber wo die Zahl der Infizierten zu hoch wird, da kommen sie nicht mehr hinterher. Saya ingin memberitahu Anda apa yang saya yakini artinya. Kami sekarang harus melakukan segala yang kami bisa untuk memastikan bahwa virus tidak menyebar luas dan tak terkendali. Setiap hari mulai dari sekarang penting bahwa info untuk setiap orang yang terinfeksi harus diberitahu melalui kontak person untuk memutus rantai infeksi. Otoritas kesehatan melakukan pekerjaan dengan baik, tetapi jika jumlah orang yang terinfeksi terlalu tinggi, mereka tidak dapat lagi melakukannya. Was kann jede und jeder von uns also dazu beitragen, dass die Zahlen wieder heruntergehen? Sehr viel. Das Allermeiste schon einfach dadurch, dass jede und jeder Einzelne konsequent den Mindestabstand wahrt, den Mund-Nasenschutz trägt, die Hygieneregeln einhält. Aber wir müssen jetzt noch weitergehen. Die Wissenschaft sagt uns klar, die Ausbreitung des Virus hängt direkt an der Zahl der Kontakte, der Begegnungen, die jeder von uns hat. Wenn jeder von uns seine Begegnungen außerhalb der eigenen Familie jetzt eine Zeit lang deutlich verringert, Jadi, apa yang dapat kita lakukan masing-masing untuk memastikan bahwa jumlah yang terinfeksi turun lebih banyak. Sebagian besar hanya karena masing-masing dari mereka secara konsisten menjaga jarak minimum, memakai masker, dan mematuhi aturan kebersihan. Tapi kita harus lebih berhati-hati sekarang. Ilmu pengetahuan dengan jelas memberitahu kita bahwa penyebaran virus bergantung langsung kepada jumlah kontak dan pertemuan yang kita miliki. Jika masing-masing dari kita secara signifikan mengurangi pertemuan di luar keluarga kita sendiri untuk jangka waktu yang tertentu. dann kann es gelingen, den Trend zu immer mehr Infektionen zu stoppen und umzukehren. Kemudian kecenderungan infeksi yang semakin banyak dapat dihentikan dan diminimalisir. Genau das ist heute mein Appell an Sie. Treffen Sie sich mit deutlich weniger Menschen, ob außerhalb oder zu Hause. Itulah tepatnya seruan saya kepada Anda hari ini. Bertemu dengan orang-orang yang lebih sedikit, baik di luar maupun di dalam rumah. Ich bitte Sie, verzichten Sie auf jede Reise, die nicht wirklich zwingend notwendig ist. Auf jede Feier, die nicht wirklich zwingend notwendig ist. Saya meminta Anda untuk menahan diri dari setiap perjalanan yang tidak benar-benar diperlukan. Untuk setiap perayaan itu juga tidak mutlak diperlukan. Bitte bleiben Sie, wenn immer möglich, zu Hause an Ihrem Wohnort. Ich weiß, das klingt nicht nur hart, das ist im Einzelfall auch ein schwerer Verzicht. Aber wir müssen ihn nur zeitweilig leisten und wir leisten ihn letztlich für uns selbst, für die eigene Gesundheit und die all derer, denen wir eine Erkrankung ersparen können. Dafür, dass unser Gesundheitswesen nicht überfordert wird, dass die Schulen und Kitas unserer Kinder geöffnet bleiben.
für unsere Wirtschaft und unsere Arbeitsplätze. Silakan tinggal di rumah di tempat tinggal Anda bila memungkinkan. Saya tahu bahwa hal ini tidak hanya terdengar kasar, tetapi itu juga seperti sulit dilakukan. Tetapi kita hanya perlu melakukannya untuk sementara dan pada akhirnya kita melakukannya untuk diri kita sendiri, untuk kesehatan kita sendiri dan untuk semua orang yang kita dapat, untuk semua orang yang kita sayangi agar terhindar dari penyakit. Dan untuk memastikan bahwa sistem kesehatan kita tidak kewalahan, sekolah dan pusat penitipan anak tetap terbuka untuk ekonomi dan pekerjaan kita. Was hat uns denn so vergleichsweise gut durch das erste halbe Jahr der Pandemie gebracht? Dass wir zusammengestanden und die Regeln eingehalten haben. Aus Rücksicht und Vernunft. Das ist das wirksamste Mittel, das wir zurzeit gegen die Pandemie haben. Jetzt ist es nötiger denn je. Ich danke Ihnen. Apa yang membuat kami melewati 6 bulan pertama pandemi dengan sangat baik sehingga kami berdiri bersama dan mematuhi aturan berdasarkan pertimbangan dan akal sehat. Itulah cara yang paling efektif yang kami miliki saat ini untuk melawan pandemi. Hal ini lebih diperlukan sekarang daripada sebelumnya. Terima kasih.